Mui bones, estamos equí n'otru capítulu de Cosplay Presta y güei tamos con NTN Photography, que son un grupu de fotógrafos d'Asturies. Vamos faceyos unes entruguines y que nos espliquen un poco el trabayu que faen. Mui bones. Muy buenas. Hola, ¿qué tal? Bueno, la primera entruga que tengo ye, bueno, que nos espliquéis un poco, pues, el trabayu que facéis de fotografía de cosplay. Bueno, somos tres personas en NTN, solo estamos dos ahora, falta una persona más que es actriz y también cosplayer. Y nosotras somos las fotógrafas y lo que hacemos son sesiones de fotografía, tenemos un photocall, hacemos sesiones de interior y también hacemos sesiones de exterior. Y luego tenemos un puesto que es de contacto con la gente para que nos conozcan, en el que tenemos un poco quiénes somos. Desde nuestros personajes o mascotas, tenemos un avatar cada una. Yo soy la tortuga, mi compañera Nika es el pingüino y nuestra otra compañera Natalia es Nata con fresas, es un cupcake. Hoy estamos sorteando esto que lo ha hecho mi compañera Nika y tenemos, bueno, muchos juegos y muchos regalos para la gente que venga a vernos y que venga a conocernos. Y te cedo la palabra para que cuentes un poco más. Creo que ya has dicho todo bastante, así que... Bueno, pues otra pregunta que os puedo hacer, ¿cómo, a ver, porque se puede hacerse fotografía de un montón de coses, ¿cómo entamáis a facer fotografía de cosplay? Nika, tócate. Mi primer contacto fue gracias a otra fotógrafa de cosplay que se llama Alpa, Alpa Kugu, y la verdad es que fue porque empezamos fotografía las dos a la vez en la Escuela de Arte de Oviedo, que está muy bien, y nada, pues allí me presentó el mundillo, me metí y no volví a salir. ¿Y tú? Soy la mamá. Yo empecé en fotografía y por culpa de, o gracias a mi hija y a Nika, pues acabé en el mundo del cosplay, pero hago fotografía de todo tipo y tengo exposiciones y, bueno, hago muchas cosas. Y también tenemos que decir que este año patrocinamos y somos jurado en el concurso de mascotas de perritos y ahí estaremos, y también hacemos fotografía a las mascotas aquí. También son nuestros modelos, no solo personas. No sé si queréis saber alguna cosa más. Pues si nos queréis contar alguna cosina, alguna anécdota, alguna cosa que tengáis. ¿Las charlas? Las charlas, bueno, sí, ayer hicimos una charla, la verdad es que siempre es una pasada poder, pues, estar cara a cara con los cosplayers. Y nada, poco más, la verdad, porque, bueno, gracias a la Metrópoli, que siempre nos ayuda mucho para todo esto. Muchísimo. Y eso, en principio. Hacemos charlas para educar a la gente en lo que es la fotografía, para que no tengan miedo los fotógrafos y haya un acercamiento entre los modelos y cosplayers y los fotógrafos, que confíen en nosotros para poder hacer mejor el trabajo y que salgan súper contentos. Y en las charlas que hacemos no son un rollo, un tostón, sino que hacemos juegos con ellos, les subimos al escenario y la verdad es que nos lo pasamos ellos y nosotros todos fenomenal. Sí. Y nada. Pues muchísimes gracies pola entrevista y que vos vaya mui bien nel evento.